Дүртөйлü қаласы Башқұртстанда халық шайыры Назар Нәжми исемендәге Башқұрт гимназиясының 9 класс укучысы Шәйбәкова Әдилә. Миңеште алдына кергән ердә шагыйрьгә стелла куелган. Шагыйрь үзе тере сакта 1999 елда Назар Нәҗмидің һәм яшенә якташлары туган авылында матур урында йорт халып бүләк итә. Атайымдың иң мөкатдәс үз хыялы бар иде. Шуларның береһе туган төяге Миңештегә кайтып, картлыгында ошонда яшәп, мәңгелеккә ошоннан күсү булды. Был хыялы тормышка ашты. Дүртөйле районы хакимияте бөек якташына иҗат йорты төзеп бүләк итте. Был күркәм йортта атайым гомеренең һуңгы айларын яшәне. Һәр көн иртән таң менән уянгас, туган авылы табигатының гүзәллегенә һокланып, баксаһында саф һаваһын күкрәк тултырып һулап кинәнде. Бирелә уның икенче һулышы асылгандай булды. Нисек әле Миңештемнең был кадәр матурлыгын күрмәнем икән? Дип берничә тапкыр гаҗәпләнгәненә шаһит булырга туры килде. Дип хәтерләй Алһу Назар кызы. Бүгенге көндә бұл иҗат йорты Назар Нәҗмидің йорт музеена әйләндерелгән. Йорт музейның директоры Сабиров Җәлил Фәүкетдин улы. Алайда мин беләм, уның ендәре безнең гимназияда укый. Бұл бит Мөдәррис Мырдаханов. Әйе шул. Өйгездә булдым, унда калган һеҙҙең йылылыҡ. Шиғырҙарың уҡып, көздәр талдым, даръяларҙы кисеп сығырлыҡ. Ҡоҙа Алһыу әйтеүенсә, уға 9 йәштәр тирәһе сағында ауылға ҡайтҡанда атаһы үр башына туҡтай ҙа: «Ҡыҙым, мин үлгәс, мине ошо ергә күмәсәктәр», ти. Яҡташтары уны шағир үҙе күрһәткән Миңештегә керер юлда тау башында хөрмәтләп ерләйҙәр. 2008 йылда Назар Нәжмиҙең ҡәбере тирәһендә һоҡланғыс матур һәйкәл комплекс барлыҡҡа килде. Башҡортостан Республикаһы Хөкүмәте ярҙамы менән төҙөлгән мемориаль комплекс тантаналы рәүештә шағирҙың 90 йәш тулыуына арнап асылды. Пирамида һүрәтендә эшләнгән ошо мөһабәт һәйкәл мәшһүр шағирҙың оло талантына бәрәбәр булып күккә ашҡан ярым ай менән бөткән 8 нурҙан 2 пирамиданан тора. Миңеште янында 2 шишмә төҙөкләндерелгән. Назар Нәжмиҙең үтенесе буйынса ауылдаштары тау аҫтында күл суҡый. 2 шишмәнең һыуы ошо күлгә килеп ҡоя. Халыҡ телендә был күл Назар күле тип атала. 2002 йылдың 6 сентябрендә шағирҙың хәтер көнөндә Назар Нәжмигә һәйкәл асыла. Уның авторы Билов Мәүләтбай Рамаҙан улы. Оло юлдың сатында мөһабәт һәйкәл тора. Үткән һәр бер кешене оҙата, ҡаршы ала, изге юл теләп ҡала.
вот такой вот, я сразу поняла, Назар нажмал сразу, вот мини-шитым, что здесь музей открывает. И сразу же нам вот экспонаты. Вот плащ-палатку, чернильницу, который с войны привез, он нам сразу подарил, лично сам подарил вот эти вещи. Ну, вообще, вот все, что здесь ты видишь, да, это все лично им привезено. Вот единственные письма, вот очень много писем в нашем музее, около, 800 где-то писем, это письма с 1939 года по 1946 год. Во-первых, эти треугольники военные, он же в 1939 году в институт поступил и учился, он же прямо со второго курса ушел на войну, поэтому получается, что письма ему писали однокурсники, одноклассники. И вот у него столько этих писем, они были в его музее в Назар-Нажме, в Миништах. Но я посчитала, что таки наш городской музей, письма должны у нас лежать. И вот теперь они нам принадлежат, они у нас, эти письма лежат. По этим письмам Роберт Минулин, кстати, книжку уже издал из 50 писем, так и называется «Отправленные письма» Роберта Минулина. Вот, например, Катибаки Небулатова, тогда была девочка, как ты примерно, на такого же возраста, она ему писала письмо на войну в 42-43 году, где письмо написала, «Эх, Назаравай, ты зря думай, как бы душман дым». Она ему письмо написала, что душман думай, без сизнагашин, бір шашка шей шарик, типа она вот так письмо ему написала, а теперь уже она потом стала известной поэтессой, мархума, она, конечно, уже умерла, но факт то, что вот так это связано с Назаром Нажми, она, видать, с детства увлекалась, ты тоже такая же, наверное, у нас девочка, да? И вот потом с нее получилась хорошая поэтесса. Ему Бадарьевна, скажите, пожалуйста, какой он был человек? Ну вот, если банально подходить, я могу сказать, что человек с большой буквы был. Но это банально. А вот как человек, действительно, вот это вот волосы, вот эта голова, сразу «Уфаю каларе», потому что я люблю эту песню, он так начинал. Вот открытый, страшно открытый он человек был. Вот я даже сейчас не могу привести, кто такой. Вот у него такая душа была открытая, он был, у нас говорят, у мусульман биштильный кшейн, вот такой вот, всех уважал, всех любил, всем помогал. Один такой Назар Нажми. Очень хороший человек он был. Спасибо. Эта выставка у вас временно? Нет, вот это именно в этом зале, да, это посвящено столетию. А вообще у нас целая экспозиция посвящена Назару Агаю. Значит, в зале культуры полностью все фотографии, все его литературная деятельность, а где война, посвященная войне, экспозиционный зал, там представлены все его одежда, награды, это в Отечественной войне. Так что у нас он постоянно действующий, эта экспозиция Назару Нажми посвящена. Хотя и музей есть. Огромное спасибо вам, мне очень понравилось. А можно ли приходить еще? Конечно, эта выставка, во-первых, будет стоять, я так думаю, у нас в 19 году 100 лет Башкортостана же, вот, наверное, эта выставка будет до этого стоять. А вообще постоянно действующая экспозиция всегда действует. Конечно, мы рады, чтобы дети к нам ходили, чтобы знали, что у нас такой великий земляк есть. Здорово. До свидания. До свидания, Разабель. Приходите. Дүртөйлеле калкып сыкты, яңа белем усагы, милли уданды уятыр, башкорт гимназияһы. Назар Нажми безне һәр көн елмаеп каршы ала, надлы караштары менән изге юл теләп кала. Белем алган сактардала, безне йөрөй озатып, мәңге һүнмәс йондыз булып, күңелдә тора балкып. Үйгә кайтырга сыккас та, безне озатып кала. Әйтерһең, бездә юк, бары тик изге юлга. Музейбызда был милише Назар Нажмига арналган. Бұл оның эш өстәле. Игътибар итегез әле, ничек ашалып беткән. Бұл оның көнне-төнне эшләгән турында һөйләй. Бұл турында Фикри Ибраһимова ачык язган. Өстәлдәге бөтә әйберләр Назар Нажминың шәхси әйберләре. Бұл оның сәгате. Бұл оның күзлеге. Перо, ручка. Яту караһы.
язу машинкаһы, Лермонтов портреты, Петр кыз һәм уның бүлектәре. Был уның костюмы. Был витринала Назар Нәҗмиевнең төрле елларда иҗат ителгән һәм шәхси китапханәдән алынган китаптар. Селтер-селтер ак чишмәгәй, агышын ул туктатман.